Jatkan nyt arvoja takaa. Ja panemme viikossa pääkirjaksi geometrinen jaka. Niin, että meillä tulee yksi jata vielä. Aga se on nyt sitten se geometrinen jata erand juhtum. Aga hakkame siis alguses pihta. Nii, me pange pealkiri ära, ma olen paar sõna räägin ja siis paneme definitsiooni. Ja alustame siis sellega, et ma tuletan teile meelde, kui teil on selline arvujada. Kuus. No, paneme näiteks 10. 14. Nii, või võtame sellise arvujada. 7. 5. 3. Ja nii edasi. No siis te tunnete ju kohe ära, et mis jadaga tegemist on. Aritmeetiline jada, eks ole. Esimesel esimene liige on 6. Kui suur on jada vahe? 4, jah. Nii et ma panen siia kirja, näete. A1 on siis 6. D on 4. Ja me saame siit kätte suvalise jada liikme, kui meil tarvis on. Ja pane ära. Kelle märkus on teda saada? Ei pea ka siis olema. No nii kõvad mehed ka ei ole. Nii, ole ja võtame asjad ja tule siia teise vinki. Praegu, sinu laua koht. Aed silma all vähemalt. Edaspidi leian mingi teise koha. Tekitan kuningate koha. Nii, siin A1 on 7. Kui suur on D? D on miinus 2, just nimelt, eks ole. Nii et näete, siin on siis tegemist sellise jadaga, eks ole, kus see kahe arvu vahe kogu aeg on üks ja sama. Nii, tegemist on aritmeetilise jadaga. Nüüd aga, võtame natuke teistsugused jadad, jah? Ja need jadad on sellised. Ma võtan näiteks arvu 1. Siis võtan 4, siis võtan 16, siis võtan 64. Nii. Nüüd võtan siia, võtan 3, siia võtan miinus 6, siia võtan 12, siia võtan miinus 24. Siia võtan 4. Siia võtan 12. Siia võtan 36. No kas te nüüd märkate mingisugust seost? Ma arvan, et hästi ole ka. No selged arvud lähevad esimesel, lähevad suuremaks, teisel nad käituvad kuidagi kummaliselt. Jah, on ju nii. Kolmandal nad lähevad jälle suuremaks ja siis ma võin teha muidugi ka, noh, ühe ma kirjutan siia veel juurde. No seda muidugi, kui ma ütlen teile, et öelge nüüd, et mida te märkate, see on muidugi lootusliku variant. Korrutame, jah. Vaadake, näete, esimese liikme korrutan neljaga. See on 4. Korrutan neljaga, see on 16. Korrutan neljaga, see on 64. Ehk A1 on võrdne siin ühega. Ja vaat see arv, millega ma nüüd korrutan, seda me tähistame kuu tähega. Ja see on 4. Ja selle arvu kohta, millega me korrutame, selle kohta me öelda, ütleme, et see on tegur. Tõesti, korrutame, jah. Millega me nüüd korrutame? Teises. Miinus 2. A1 on 3. Ja ta tegur nüüd, see arv, millega me korrutame, on miinus 2. Aha. Ja nüüd kolmandas tuleb siis... A1 on 4 ja millega ma korrutan on 3, ja. Aga ühe ma tekitan siia juurde ja see on selline 8, 4, 2, 1 ja siit niimoodi ja nii edasi. A1 on 8 ja... Ja tegur kuu just nimelt.
vot üks kahendik . nii . vaadake , kõik sellised arvujadad , mis saadakse tegelikult ilma , kuidas eelmise liikme korrutamisel ühe ja sama arvuga . Nad need annavadki sellise jada , mille kohta me siis pärast ütleme , et see on geomeetriline jada . aga vaadake nüüd , ma näitan teile ära põhiasja . me võtame kaks järjestikust liiget . nii , nelja jagan ühega , 16 jagan neljaga , 64 jagan 16-ga . tulevad järjestikuste liikmete jagatised tulevad ühe , on üks ja sama arv , on , on küll . miinus kuus kolmega , miinus kaks , 12 kuuega , miinus kuuega , miinus kaks , miinus 24 12-ga , miinus kaks , on . 12 neljaga , kolm , 36 12-ga , kolm , 4 kaheksaga , üks kahendik , 2 neljaga , üks kahendik , 1 kahega , üks kahendik . ja nüüd võtke üks teine värv ja paneme kirja siis definitsiooni ka . ma ei hakka seda siia kirjutama , aga lihtsalt , siis te saate aru . arvujada . arvujada , milles mis tahes kahe järjestikuse liikme jagatis on konstantne . arvujada , milles mis tahes kahe järjestikuse liikme jagatis on konstantne , nimetatakse geomeetriliseks jadaks . arvujada , milles mis tahes kahe järjestikuse liikme jagatis on konstantne , nimetatakse geomeetriliseks jadaks . nüüd paneme siis need tähised kirja . vaadake , esimene liige on A1 , tegur on Q , jah . nii et tegur on siis see arv , millega me korrutame  ja nüüd jätame meelde , ma tulen korraks selle eelmise pildi juurde tagasi . vaadake , näete selle esimese jada kohta , kus liikmed lähevad järjest suuremaks , öeldakse , see on kasvav jada . ja seal ei ole midagi . siin , vot me ei saa öelda kasvav , sellepärast et vaadake , 24 on miinusega , järgmine 48 plussiga . no siis tuleb juba 96 jälle miinusega , jah . ja selle kohta öeldakse , et see on vahelduvate märkidega jada  nii , nüüd järgmine 4 12 36 on kasvav . aga mis sellega juhtub nüüd 8 4 2 1 , mis sellega juhtub ? see on kahanev ja , aga vaadake need liikmed . Nendega on omaette ooper . ma tõstan selle värgi korraks ülespoole ja näitan siin . Öelge mulle , no see on A1 , see on A2 , see on A3 , see on A4 , mis juhtub ? A indeksiga n-iga , mis arvule see läheneb , kui n läheb hästi suureks ehk n on peaaegu lõpmatu , jah . just , läheneb nullile . ja sellisel jadal on omaette nimetus . paneme selle siia kirja ka . ta hääbub ära , see on hääbuv jada . just nimelt , see jada hääbub  ta läheb , muutub lõpuks , need liikmed on praktiliselt kõik nullid . noh , aga mitte päris null , ta on positiivne null , selles mõttes , et tal ikkagi mingi positiivne arv , aga imeväike . ja mida selles jadas kaugemale minna , nii et noh , ongi , kui n läheneb lõpmatusele , siis see värk idee poolest annab kokku nulli . kui te aritmeetilist jada vaatate . noh , ma tõstan nüüd tagasi  siis te vaadake , need liikmed ju tegelikult kasvavad seal , eks ole , aga esimeses jadas , aga kasvavad suhteliselt aeglaselt . ja teises nad kahanevad , aga nad kahanevad ka suhteliselt aeglaselt . geomeetris jadas muidugi on asi hoopis hullem . et kui seal hakkab ikka kasvama , siis kasvab ikka kohe nii , et mühinal , jah . ei ole seal teha midagi . nii , nüüd ma räägin ühe loo teile . noh , mis on küll nagu legend , aga olgu peale  nii , geomeetri jada kohta .
selle legendi kohaselt olevat see mees, kes vale mängu leiutas. Noh, oli ta siis Hiinast või Indiast, tont teab, kus ta oli, neid legende on erinevaid. Male laual on mitu ruutu? 64 ruutu, jah, mõni arvab, et kaks ruutu on ainult. Noh, ei ole rohkem on ikka. Nii, et 8 × 8 ruudustik. No ma ei hakka nüüd loomulikult kõiki siia joonistama. Teen mõned. Teeme sellise munaküla male. Kuna siin, nii, 4 × 4 esialgu. Aga noh, tegelikult on 8 × 8, jah? Nii, ja siis valitseja, kellele seda mängu siis näidati, tema olevat olnud vaimustuses, niimoodi kukkus peagu selline, et umbes, et näete, nii äge mäng. Ja siis küsis leiutajalt, et aga no, mis sa sellest tahad? Leiutaja ütles väga lihtsalt, et ma ei taha eriti palju midagi. Esimese ruudu peale ma tahan ühe viljatera ja iga järgmise ruudu peale 2 korda rohkem, kui te panete eelmise peale. Mille peale valitseja pidas seda male mängu leiutaja tapakaks, sest et noh, nii vähe küsida midagi, ta lauab, küsin kulda või hõbedat või mida ilu, noh iganes, küsid paar viljad ära, jah. Käskis aidamehel kohe välja maksta see, ja siis tuli välja, et mis välja tuli, seda me kohe vaatame, arvutame teiega ära. Esimese ruudu peal on, paneme kirja, A1 on 1, jah. Nii, siia tuleb, nägemist. Nii, siia tuleb 2 tera. Kolmanda peale tuleb 4. Seda aega. Siis tuleb 8. Siis tuleb 16. Siis tuleb 32. No, paneme siis siia ritta 8 tükki, eks ole. 64 on, jah. Ja siia viimase peale siis esimest reas. 128, jah, on nii. No ja siia tuleks 256 ja jätkaks niimoodi. No me loomulikult hakkame kirjutama. Ja nüüd on siis meie ülesanne välja arvutada, kui palju viljateri tuli siis paigutada selle 64. Male ruudu peale. Ja siis üritaks kuidagi välja arvutada, kui palju seda vilja kokku on. Kui me võtame nüüd ja lepime niimoodi kokku, et 1 tera, noh, tema mass võiks olla näiteks, noh, 0,5 grammi, jah, mitte rohkem eriti. Nüüd hakkame vaatama, kuidas me saame järjestikused liikmed. Näete, teise liikme sain niimoodi, et võtsin A1 kordsin 2-ga, jah, on nii. Kolmanda liikme sain, et A2 korrutasin 2-ga. Ma panen nüüd kirja teile, et näete, A2 on A1 korda Q. A3 on A2 korda Q. On, jah. Aga nüüd varastame selle A2 siit ülevalt, näete. A2 on A1 Q, jah. Tuleb A1 Q korda Q. Ehk tuleb A1 kuu ruut. Olete nõus sellega? On, jah. Mis siis A4 tuleb? Aga A4 on A1. Või tähendab, top, teeme siis niimoodi. Paneme siis nii nagu definitsiooni järgi. Et A3 korda kuu, jah. Aga A3 on A1 kuu ruut. Ja kui me selle kuuga korrutame, siis tuleb A1 kuu kuub. Ja kus te saate nüüd loogikast aru, mis juhtub? Ma jätan, me loomulikult ei hakka nüüd rohkem siia kirjutama. Mis see A64 siis tuleks? Vaadake nüüd siit. See tuleb siis A1 korda kuu kuubis, jah? Aga mitte kuubis, vaid see on valesti 63, eks ole? On nii. 64. liige on esimene liige korda teguri
63. aste Ja me saame nüüd selle arvu siit teada. 64. liige on A1 on 1. Ja tegur on meil selle juhtumi puhul kui palju? 2, jah. 2 astes 63. Ehk see ongi siis 2 astes 63. Nii, võtke nüüd motiveerimas sinna. Ja võtke 2 astmesse 63. No, nüüd te näete, et ma täpselt panna ei saa. 9,22, jah. Ja korda 10 astmest 18. No kuulge, see on siis 9 ja 18 nulli, jah. Natukene vägev arv, eks ole. See on viimase 64. ruudu peal. Aga tüütaks välja mõtlema, kuidas me saame kõik kokku liita. Kõik 64. ruud, 63. 62. Me tuleme sinna natuke pärast tagasi. Aga sellele tõmbame nüüd jutti alla siin, et jätame meelde, et see on see viimane ruud. Tegelikult me tekitasime siin ühe valemi praegu. Geomeetris jada üldliikme valemi me tegime. Vaadake, kui aritmeetilises jada, ma tuletan teile meelde, on üldliikme valem selline, et esimene liige plus n miinus 1 korda jada vahe. Siis geomeetris jada puhul me saame n-inda liikme kuidas. N-is liige on, mis asi, esimene liige korda tegur astmest n lahutada 1. Ma tehke sellele valemile nüüd raam ümber. Ja see ongi nüüd geomeetris jada üldliikme valem. Selle valemi abil saame me geomeetris jadas välja arvutada, mis tahes liikme, kui me teame esimest liigest ja jada tegurit. Ma võtan siit vahepealt seda arvutumist maha lihtsalt, sellepärast, et mul on vaba ruumi siia vaja. Nii, seda jura meil ei ole vaja, aga ma isegi selle ruudustikku ma koristan ära. Aga ma jätan alles selle 64. ruudu tulemuse, et siis me saame vaadata pärast. Nii. Muidugi enne kui me hakkame midagi edasi tegema, me võiks välja arvutada, kui palju see vili kaalub 64. ruudu peal, ühe ainsa ruudu peal. Nii, teil on teada, mitu tera on, jah? Üks tera kaalub 0,5 grammi, tema mass õigemini. Nii, arvutage ära, mitu kilo tuleb viimase ruudu peal. 9,22 korda 10 astmest 18 tera. Nii, korrutame 0,5-ga. Saame grammides, jah? No, grammides on jama arvutada. Jagame 1000-ga, see on kilodes, jah? Kilogrammides. Jagame 1000-ga. Aga tuleb ikka pirakas arv. Jagame 1000-ga, saame tonnides. See tuleb 4,61 korda 10 astmes 12 tonni. Ehk 4610. Ma panen siia kirja ka. Jääb meelde. 4610 miljardit tonni. On viimase ruudu peal, jah. Kuidas see siin ära palgutati, mina tea. Aga aidamees muidugi pääsest kergelt, sest seda vilja ei ole kusagil võtta. Nii. Ma tean nüüd teie üles on, eks ole, teil majandus õpetus on, no? Richteriga. Pange nüüd kirja, uurige välja, kas maailma aastane viljatoodang on nii suur. Uurige välja, kui suur näiteks võiks olla aastane viljatoodang maailma. Aga mitte praegu. No, ühesõnaga, nii. Aga vaat selline vägevärk.
aga nüüd , kuidas summa saame teada ? nii et näete , see on üldliikme valem . nii , summa valemit ma ei hakka teile tuletama , aga selle valemi ma annan teile kohe ära siin ja paneme kirja , et kui meil on n liiget , siis seda summat me arvutame sellise valemiga . selle valemi tuletuskäik on õpikus ära toodud , nii et midagi väga hullu ei ole . nii , nii et need kaks valemit tulevad nüüd korraga , esiteks üldliikme valem ja teiseks on siis n esimese liikme summa valem . enne kui me neid viljaterasid hakkame kokku arvutama , ma teen paar näidet teile summa arvutamise kohta , et te saate aru , et see valem tõesti töötab . muidu tekib see küsimus , et noh , kui me arvutame selliste ebamääraselt suurte arvudega , siis ei saa aru , et mis värk seal on . kuulge , võtame sellise jada . võtame näiteks 2, 6, 18 . nii , nüüd palun kontrollige , kas see jada on geomeetrite jada . on küll . nii , ja nüüd A1 on 2 ja kui suur on tegur ? tegur on 3 . kuulge , arvutame ära viie liikme summa selle valemiga , kuigi me saame ahvimeetodiga ka seda väga hästi teha . nii , paneme kirja , viie liikme summa on . no A1 on 2 . nii , tegur on 3 . nüüd 3 tuleb võtta astmesse 5 , jah , on nii . ja siis tuleb 1 ära lahutada . ja vaadake , jagatud millega , Q-1 , aga tegur oli meil 3 , võtame ühe ära , 2 . mis juhtub nüüd kahtedega ? taandub . ja vastus on 3 astmes 5 lahutada 1 . selle saate väga hästi kalkulaatoriga ära teha . palju tuleb ? 242 on õige vastus , vähemalt siit . kuulge , nüüd meil on puudu , meil on siit puudu 2 liiget , jah . nii , mis siit tuleb siis ? noh , 18 korrutame 3-ga , 54 , jah . nii , ja siis korrutame 3-ga . 162 . kuulge , palun liitke need arvud kokku ja vaadake , kas te saate 242 . tuleb , tuleb küll . nii , nii et näete , see valem töötab , eks ole , selle valemi abil on võimalik meil siis ilusasti . kuulge , aga nüüd arvutame ära siis selle summa , vilja . nii , paneme kirja siis 64 ruudu peale kokku . A1 on meil õnneks ainult 1 , tegur on 2 , astmes 63 , lahutada 1 . kuna tegur oli 2 , 2-st 1 ära võtta on 1 . ja . nii , selle lapin siit ära . nii 64 ja lahutada 1 . nii , ja nüüd võtame siis siit need ühed , mis ei mängi rolli . 2 astmes 64 ja lahutada 1 . no saate aru , et meil seda ühte lahutada , mis oleks nagu naljakas , jah . nii , võtke nüüd see 2 astmes 64 . no ja teeme selle sama värgi läbi nüüd . nii , kõigepealt jagame siis , jagame 2-ga , eks ole , jah . jagame 2-ga , siis me saame , nii palju on teri seal . siis me saame grammides , nüüd jagame 1000-ga . siis jagame veel 1000-ga , saame tonnides . ja te saate aru , et ega see arv eriti palju seal midagi ei muutu . no sellepärast , et see viimane arv on niivõrd kolossaalselt suur , et need kõik need on tühiselt väiksed . nii et vot selline tuleb siis .
kuuekümne neljanda ruudu peale 263 tera , jah , eks ole . ja sealt siis kokku , kui te kõik kokku liidaksite , saate 264 lahutatud . noh , oota , see ei ole hoomatav , enam et siin ei saa enam aru . nii , aga need kaks valemit nüüd ja siis hakkame vaatama , et mida me nende valemitega siis teha saame . noh , päris palju asju saab välja arvutada muidugi , eks ole , mida teil läheb vaja seal ka mujal , eks ole , ka majandusõppes . aga ma need kaks valemit lõikan siit tuimalt välja praegu ja hakkame vaatama lihtsamaid näiteid . nii et summa valem ja üldliikme valem . no ja panen siia , teen natuke väiksemaks , pole vaja nii suurelt siin . ja võtame nüüd siis esimese näite . ma võtan ühe geomeetrilise jada , kaks , ja ma panen siia vahele . panen siia vahele kolm arvu . nii , ma kohe ütlen teile nüüd . panen siia 512 . Te peate nüüd välja arvutama , mis arvud siin vahel on . vot need kolm tükki . et need viis arvu kokku moodust oleksid geomeetrilise jada järjestikused liikmed . ahhaa , no vaatame , mida me teame . A1 on teada , jah . me teame seda , et see arv siin , see teine , on A1 korda Q . siis me teame , et ta on A1 korda Q ruut , jah . siis me teame , et ta on A1 Q kuup . olete nõus ? eks ole ? nii , see on nüüd see viimane puuduolev ja see 512 on A1 korda Q astmes 4 . on nii ? aga meil on A1 ju teada . A1 on ju 2 . näete , seda me tegime ahvi meetodiga praegu . lihtsalt panin kirja , aga niimoodi tegelikult seda asja tehaksegi . ainult et kui ma paneksin siia rohkem liikmeid , noh , siis me loomulikult ükshaaval ei kirjuta enam , me saame aru . nii , panen kirja . A1 korda Q astmes 4 . see on 512 . aga A1 on 2 , ma saan kohe siis kätte , et Q astmes 4 on palju , 256 . nii , nüüd siin ma panen hüüumärgi , see on üks vastik koht , vaatame , kes ära tabab . Te peate välja arvutama tegurit Q . kui see nii lihtne oleks , siis ma poleks teie käest seda küsinud . miks sa seda hüüumärgi panid , see on niisugune ohtlik koht . ma ei ütle , et 4 on vale . kuulge , ma nüüd annan teile vihje , kui teil on võrrand , X-i ruut võrdub 16-ga . mitu lahendit on sellel võrrandil ? kaks lahendit , jah . X1 on -4 ja X2 on 4 . sellel võrrandil , mis siin on , tuleb meie jaoks ka kaks erinevat lahendit . nüüd jälle ise ei vaata surnud kala näoga siia tahvli poole , vaid mõtlete kaasa . mis arv tuleb võtta astmesse 4 , et tuleks 256 ? see on neljas juur 256-st , jah . aga neljas juur on ju , te teate väga hästi , see on ju topeltruutjuur , ruutjuur ruutjuureks , jah . nii , tuleb 4 , jah . ja teine tegur on täpselt sama asi , ainult et miinusmärk on ees .
ja see on miinus 4. Vot see on hästi oluline koht, et siin te peate arvestama alati astme. Kas see on paarisarv või paaritu arv. Ja nüüd läheme tagasi siia teksti juurde. Kuulge, siin ei ole midagi enam keeruline. Vaadake, kui tegur on 4, siis me saame siia arvu 8. On ju nii. Korrutame 4-ga. 32. Korrutame 4-ga. 128. Korrutame 4-ga. Tuleb 512. On ju nii. Sõle. Ja nüüd. Stop. Aga kui on korrutaks miinus 4-ga. 2 korda miinus 4 on miinus 8. Korrutame jälle miinus 4-ga. 32. Korrutame miinus 4-ga. Miinus 128. Korrutame miinus 4-ga. 512. Järelikult, kui aritmeetilis jada puhul saab olla ainult üks rida arv seal vahel, siis geomeets jada puhul võib olla niimoodi, et ta on, näete, see alumine seeria või ülemine. Järelikult meie vastus, kuna meil oli vaja nüüd leida need puuduvad arvud, ja siis panetegi, et otsitavad arvud on 8, 32, 128 või miinus 8, 32, miinus 128. No see kaks tuli küll nii, surnud oleks. Nii, 128. Vot selline huvitav lugu. Et see on nüüd see, tuleb endale meelde. Nii. See oli hästi lihtne näide. Jah? Järgmine on ka lihtne. Aga kas kõigepealt selle kohta keegi küsida? Ei taha. Selge. Tore. Nii. Ja küll, valemid on teil vihikus kirjas, mina neid mul ei ole vaja. Ma võtan uue lehe küll siis. Kuulge, ma tekitan sellise arvujada. 2, 6, noh, 6 korda, nii, et saate aru, 2 korda 3 on 6, 6 korda 3 on 18. Nii. Ja selle jada kohta ma küsin kahta asja. Esiteks, kas arv 2024 on selles jadas? No, seda ei ole nüüd väga keeruline välja mõelda. Kui ühtegi sellist head ideed ei tule, mida te teete? Vaadake sügisel, ja varst on talv, läheb libedaks. Tänavad on libed. Sa tuled hommikul kooli ja kukud kõhuli. Oletame, jah. Õnnelikult niimoodi, et midagi ära ei murra ja kerge ehmatud. Mis sa siis pärast seda teed? Ja just nimelt siin osa seltskonnast mõtleb 10 minutit. Mida küll teha võiks? On ju nii. Muidugi tõuseb püsti. See on kõige lihtsam. See on muidu edasi liikuda. Või karjud appi. Või otsid oma debiili välja ja liistad see 112. Kukkusin kõhuli. No ei tee, jah. Nii. No mida te teha saate? Arvestades nüüd seda, mis teil mõtleks mõnda. No tule taevas appi. Aga teile ta füüsika õpetajana ära lõpetada. Mina kirjaspanin ütlen, et tema enam ei tohi lõpetada midagi. Üks kasi käes ei püsi. Seni kuni füüsikat ei õpetatud, eks ole, kõik asja kukkusid maa poole. Ja pärast seda, kui hakkate füüsikast rääkima, siis lendavad igale poole. No, mis on üks kõige lihtsam variant, mida teha? Tuimalt korrutada, eks ole, 3-ga. No, vaatame. Nii. 18, korrutame 3-ga. Võtke kalkulaator appi. Palju tuleb? 54. Ma panen siia. 54. Korrutame 3-ga. 162.
Korrutamme kolmeaka. 486. Niin. No nyt mä rohkem tõesti ei korruta siin praegu. Ei pane kirja vähemalt. Korrutage kalkulaattori peal. Korrutame kolmeaka. 1400, jah. Korrutame kolmeaka. 4000 juba. Läks üle, jah. Siis te ütlete, see arv ei ole jadas. Muidugi. Eks ole? Aga see annabki vastuse. Jaa, no see panime arvu liikmed kirja. No seda arvu ei ole järelikult vastus olemas, jah. Aga kuidas seda nüüd arvutamise teelt saab? Ma panen kirja teile üldliikme valemi. A-indeksiga N on A1 korda Q astmes N lahutada 1. Kui see arv on jadas, siis ma asendan selle 2024-aga. No kui ta on N-is liige? A1 on 2. Ja jada tegur on palju. Jada tegur on meil ju 3, jah. 3 astmes N miinus 1. 2024 jagame 2-ga. No, mõlemad pooled jagame 2-ga. Saame 1012, jah. See on 3 astmes N miinus 1. Ja nüüd on üks koht, kus on tõesti matemaatikat ka natuke. See on see koht. Mõelge nii korraks. Kui teil on 3 astmes N lahutada 1, te võtate N-i väärtuseks kõik, mis arvu. Öelge mulle, kas see arv, mis te saate, jagub 3-ga. No muidugi jagub, ta on ju arvu 3 aste. 3 astmes 1 jagub, 3 ruut. 3 korda 3 jagub. 3 kuub, 3, 3, 3 jagub. Tegur on ju 3 seal, jah? Nii, see jagub 3-ga. Kuulge vasak pool. Kas vasak pool jagub 3-ga? Ei jagu. Järelikult see võrdus mitte kunagi ei kehti. Vähemalt siis, kui N on naturaalarv, jah? Tegelikult me saame enni leida muidugi. Seda me õppime siin, kui lumi maha tuleb. Mõni inimene mõtleb niimoodi, et ei tuleks üldse lumi maha, et siis ei õppigi. Jah. Tuleb küll. Aga te saate aru, et parem pool jagub 3-ga vasak poole jagu, järelikult see võrdus ei kehtida. Järelikult seda arvu jadas tõesti ei ole. Ja nüüd võtame natuke ägedama asja. Mida me saame ka arvutada ainult praegu esialgu niimoodi katsetamise teel, sest meil on veel osad tööriistad on alles puudu. Vaat need tekitame juurde, siis saame küll teha. Nii, ja võtame nüüd sellise küsimuse, et kui palju võib võtta sellest jadast liikmeid, et see liige, mille me võtame, oleks veel miljonist väiksem. Nii, et kui palju me võime neid jadaliikmeid kirja panna? Maksimaalselt. Aga niimoodi, et viimane liige peab olema miljonit veel väiksem ja järgmine ületab juba miljonit. Üldliikme valemiga. Ärme kohe hakka kalkulaatoriga pärast, on tõenäoliselt meil on vaja. Nii, küsimus. Mitu liiget maksimaalselt tohib võtta? Valem on olemas, näete. See valem palun meelde jätta. Võt nii. A-indeks on miljon, jah? On. A1 on 2. On, jah. Q on 3. 3 astmes N lahutada 1. No te saate aru, et siis te saate miljon jagate 2-ga, tuleb 500 000. On nii. Või on küsimus? Liisi on küsimus. Aga mis on teide ämmast? Kuidagi silmad läksid nii suureks, on nüüd umbes. Kas see miljon?
Mängid euro jackpot. Euro nossa. Mängid euro jackpoti, võidad, pole hullu. Nii, 500 000, ma vahetan ära võrdluse pooled. Kuulge, kolm astme sen miinus ük on 500 000. Ja ma ei oska midagi teile paremat soovitada. Nüüd, kuna meil ei ole seda tööriista, meil on üks tööriist puudu, mida ma ütlesin varsti õpime. No teeme katsetamise teel. Paneme näiteks enniks 10, vaatame, kas meil tuleb vähem või rohkem. Või 11 võtame. Võtame enn on 11, on kolmas mees 10. Kolmas mees 10 on hirmus vähe, jah? Vähe. Võtame kolmas mees 21. Oi pagan. Tuli 1,046 korda 10 astmes 10. Roppult üle, on ju nii. Nii, 11 oli vähe ja 21 oli palju. Paneme 15, vaatame. 3 astmes 14. 4 miljonit, jah? Ei saa, ikka palju. Paneme 3 astmes, paneme enniks 13. Tuleb 3 astmes 12. Ahaa. Ja see on ka liiga palju, jah? On ju nii. Kolmas mees 12 on ju liiga palju. Järelikult N13 ei saa olla. Vaatame nüüd. Kui on 12, ehk tuleb kolmas mees 11 kokku. 177 000, jah? On nii. Tuleb 177 000, 147. On. On või ole? Kolm astmes 11 ei ole. Kolm astmes 12. N on 12. Ka teise võtsin. N on 12. Kolm astmes 11 on see, jah? Nii. Kui me ei proovisime ju. Kui ma võtan, nii N oli 12. 12 sobib, jah? Eks ole? Kui ma võtaksin 13, mis on kolm astmes 12? Kolmas mees 12 tuleb 531 000. Kus ta siis sobib? Kuidas? Kui meil on 500 000. Kas 531 000 on väiksem kui 500 000? Liigsöömine mõjub ajutegevusele kahjulikult. Ma räägin seda. Te saite kolmas, mees 12 tuli üle 500 000. Aga meil on piir ees. Ja? No, ütlen kokkadele, et homme süüa ei saa. Olgu nii. Järelikult, mis me siis saame? Me võime kui palju liikmeid võtta maksimaalselt? 12 liiget, jah. Aga saate aru, et see on kõik nüüd selline asi, eks ole, et me peame AFI meetodiga seda tegema, et meil ei ole ühtegi sellist normaalset vahendid, veel kuidas seda kätte saab. Nii, ja nüüd võtame õpiku, annan teile kätte siis need arvutus üles, on teilt natukene pead nüüd arvutama. Aga noh, näete kohe, et meil on mõned asjad puudu, et me, kui meil oleks seda olemas, siis me saaks juba hästi ju teha ilusest ära, jah? Aga ei saa. Ja nüüd ma panen siia kirja kolm ülesanne numbrit. Kõikides tuleb ära teha teine tulp. Nii, 327, 328 ja 329. Arvutamist on palju, aga see asi muidu selgeks ei saa. Nii et minu poolt tänaseks kõik ja ma soovin teile siis kena päeva jätku.